Kunada di Afghanistan, 20 years kung nagyan nagiti Amerikano. And for the 20 years, handa ngayon grabe iti opportunity dagiti soldado to train themselves to become warriors, elite warriors, nga mga iwan iti pagilian ka. Now, in mighty presidente nga iti Amerika data, nagpanunot nga nikat na dagiti soldado dagiti Amerika, and there was a problem. Nagulunggun iti Afghanistan, it was conquered again, dagiti grupo, dagiti Taliban nga pagbutbutangan da. Oh, for the 20 years, ngayon sagana da ko matibagi da, for the sake iti children da, for the sake dagiti kakanakan, kung dagiti grandchildren da, they should have trained themselves to become warriors, protectors of the land, so that no adati dagdu mga grupo nga pagbutbutangan na nga magsublat nga mga alamanan dati nasyon da, they should have able to withstand, to contend, ngay laban, kung protektaran dagiti anak da. Now, the same thing is true, iti pamati tayo. If no one will stand, itatanga panawan tayo. No, kung natay iti panunot tayo, kat umanayin, basta fellowship tayo, agkan-kanta tayo, karkararag tayo, bayamon di truth. Kanya-kanya tayo ti takder. If nobody will like and will desire to stand up for God's truth and study the truth and mind the truth of God, then, just like Afghanistan, we are just preparing our children and grandchildren nga pagpistan iti demonyo, pagpistan dagiti iti diablo, ngayumay nanto ti kulto later on, kat isagana na lang to dagiti anak ka napaputayo nga mapanday yung impyerno, nga partiin na isura, nga awan iti amu dagiti anak tayo. For what reason? Because nobody stood. Iti na iti panawan tayo. Nag-adal. Kan mangilaban, iti sa ti Diyos. Iti na iti nga simple, this is the reason why kaya't ko nga adalan tayo iti book, iti Jude. No damaganak, when it comes to preaching, still the best nga preaching nga may bagakat di consecutive preaching iti book by book. Hato nga narami dia iti 2 years because ada tayo iti panawan iti foundation iti sao iti apo. We are already 2 years nga agpo-post the records. I still remember September is the time nga nagresak ini and I prayed for this ministry nga may anak, and it was November nga may anak dating nga ministry, and that was the first recorded nga message tayo. And I am so thankful nga kunak niya po you have sustained the ministry. There was a time nga kunak ani adu mo tagbibuya dam kunak sapay ko matagtuloy da. Siguro rugrugi na lang diya eh. Aksardong siguro matlang dita after 18 months. But I was amazed how God used dagiti records tayo. Hanak ang kasla dagiti papastor, piman nga mamuyong simple nga kuna tayo nga mayat ti panagpadbado da. Kunakat, I would admit kada kayo nga I am an eccentric preacher. Kahit nga zawon di eccentric at out of the ordinary. The way I look, the way nga agsawak, the way nga i-present ko ti sa ti Apo, the way nga kitaan nyo siguro ti may sa kaduan nga papastor kat kanang kita mauyawak pa nga ni kaslahanak nga pastor nga gititsura. Kaslahanak nga may sa nga preacher nga gisistura. Agititsura, ititsura. And I am reminded, anyangay, this is me. One of the eccentric preachers iti panawan tayo. And I am still amazed nga kunakat in all dagiti papastor nga qualified kuma
nga mas usaran iti Apo because fashion-wise, ayo mayamayat da, eloquence, ti panagsasao, panaging-English, ayo nagmayat ti panaging-English da. But God used ordinary, simple, dagiti hanta ekspektaran nga tao tapno mausari ti trabaho na. It is just like ni John the Baptizer. People commented, anya di nga panagpadbado na, nga ragit ti panagpadbado na. And even ti itsura na kaslamot nga ermitan nyo. And yet the Lord used ni John the Baptizer iti purpose na. And I am so thankful nga ni. I thought God will just use the nga ministry, iti basit nga panawon, but I was wrong. God used the nga ministry nga 2 years na, tatang at simpo. And kapus kada kayo, iti panang share you, can concern you, iti family you, na idandanon dati nga records tayo, nangag dagiti pampamilyayo, testimony-wise, ado dagiti testimonya nga they are growing in their faith, and uray ti panakamuti panakaisalakan, ado dagiti mangibaga nga namamudan ni Kristo Jesus. And that is because kada kayo mat nga kakabsat nga naki-partner kanya kahankuman siguro nga maamuda kayo, but you willingly shared dagiti nga records tayo. And glory to God who saves, and glory to God who started this ministry. Now, iti book ni Jude, iti lesson tayo, and I don't know nung manong months nga dalam pa ito eh. But I'm going to start right now in the verse 1 nga kunana, Jude, the servant of Jesus Christ and brother of James. Dijay lang ti first nga kat kung adalan tayo for now. And the ulo iti minsay, iti apo kada kayo this afternoon is this. From an enemy to be a contender of God in the faith. Nagrugi nga kalaban, nga nagbali ni Zuna, nga mangitaktakder. Iti pamati iti apo. Dahil po kayo ni Jude, kat hangan ay adayo, kada tayo ti sitwasyon tayo tata. In all the books, iti letters kan books iti Bible, I prayed much nga una kanya nga ti book nga mabalin nga rugyan min. And I was burdened to share ti book iti Jude. That book iti Jude, kat it is the same situation that we have right now. The Gnostics are already in this time, and dagiti libertines or antinomians kat ada ditoy nga panawen. Dagiti iti awag, dagiti kalaban, iti pamati, iti chimpu dagiti apostol, dagiti gnostiko kan libertines, kan antinomians. Sino dagitoy? Dagiti gnostiko kat isuda dagiti tattao nga kunadaan nga umanay ti Biblia. Beside iti Biblia, makisaw iti Dios baban ti tagtaginap, baban iti parparti, baban ti superstitious belief, baban dagiti heavenly bodies nga makikita tayo, ada iti may adat effect na, kan ada iti apiktaran na iti panagbiag tayo, dagiti tiwagas ti Apo makisaw, baban iti angels, tatay, sutikas ti Apo, baban iti, kunati dagiti natnatay ngay muno nga tattao, Gnostics, kat the same thing tata, using the sorcerers, using iti cards, using ti horoscope, parehas ti panawon tayo tatahan nga naidumduma di panawon ni Jude. And dagiti kunata nga libertines or the antinomians, kat kunatayo, they profess nga isuda kat Kristiyano nga inawatan ni Kristo Jesus nam timang mangyari kasi ti pamati da. Hawan niya, naisalakan ti matan. Araminin ti kaya tayo, di bali tam napakawan mo ti basol tayo, manang simot iti Diyos. So dagito diya kung kunata nga abuso nga kunada nga Kristiyano da kano na magbibiyag da mo titibasol. Dahito iti rason nga no kitaan tayo dagiti writers kaniti sitwasyon iti writer nga dayto inaapeng surat na kaninusar ni Apo dayto nga letter nga maisurat baban kini Jude because false Christians are already itoy nga era. Kathaan nga naidumduma kada tayo tatanga panawon gapusta kasto iti mangyari kada tayo tata. Adu iti mapmapan iti churches tayo. Adu iti agatatendar iti church tata, but actually they are nagaduda nga false Christians gayam. Nga handa nga inanay ni Kristo.
Agmatmatay da iti ugali. Agbiagbiag da iti horoscope. Agbiagbiag da iti parparti iti pagano. Agbiagbiag da nga okay lang agbiagbiag iti basol tanay salakan na kano. Daytoy ti tiyempo ni Jude, and it is the same thing as we are in right now. Isu nga kunak kada kayo iti puso na iti mensahe iti phrase nga daytoy nga binasak kada kayo. Jude, the servant of Jesus Christ and the brother of Christ, the brother of James, daytoy iti puso na iti mensahe ito itata. If no one will stand up right now, then our children and grandchildren kat isagsaga na tayo lang isuda. Iti panakaparte iti demonyo kan babaendag iti false teachers nga bangunan na later on, and sino danto sagsagay sadan to nga may beleng di impyerno. And datayon to iti maysa nga accountable nga anyamatan. Why? Apay nga nangyari di ay gapusta awan tinangitakdar. Iti kinagpaiso ti sao iti Dios. There are two very important nga lesson nga maadal tayo. The first nga phrase lang nga di ay. The first kat ito ay, God's grace can conquer the greatest sinner on earth. God's grace can conquer the greatest sinner on earth. Jude. Sino dito nga Jude? Awanon sa bali. Nga, dagiti Bible scholars nga makita no sino dito nga Jude, nuhaan lang nga di ay anak ni Maria nga nangyanak ni Jesus iti lasag. Nga di kalpasan nga nayanak ni Jesus, adapay gayam tisin marunon nga kabsat na nga anak ni Josep kani Maria. Maysa ni James, nga iso tinusan nga nang isulat ni book ti James, ken maysa ni Jude, ken adapay dagiti babae. That was written in the book iti Matthew chapter 13 verse 55, ken iti Mark chapter 6 verse 3 and 4. Sino na gito nga kakabsat na? The Bible says they are unbelievers, idi mo na. Namati dalang kini Jesus nga isugayam tik mangisalakan ng rurayanda, idi tsimpo nga nagungar isuna iti patay nga nagpakita ni Hesus Kristo, iti 1 Corinthians chapter 15. Kahit nang asawan, di 33 nga taon nga nagbiag kan kaduadan ni Jesus. The way they look at Jesus, katok, ada kurkurang na. And one time, kunada pa'y kini Jesus, alam na giti disipulo, tayong kayo agpasikat injay, in kayo lugar nga diay, in kayo diay. They were one of the hardest persecutor ni Jesus iditsimpo na. And anya ti katong asawan dito eh. Anya ti adalan tayo dito eh. Here is one of the greatest sinner namgapus ti parabor iti Diyos. That sinner was conquered by God's grace. Gariti nga managbasol nga tao, napakawan, inaksiptar niya po Diyos, kan nagbalinpay nga di pa na. Jude. Jude is a perfect example nga uray no niya kinagarap grabe ti managbasol ti maysa nga tao. Awan ti pilpilian ti parabor iti Diyos nga pakawanan ken akseptanan. Nga isuna ti nagbinipisyo iti maysa iti parabor ti Diyos. May kadua. The servant of Jesus Christ and brother of James. That it is second. God's grace can transform the greatest sinner on earth. God's grace. That same grace nga nang conquer, nang abak. Nga daytoy anak iti diablo kat inala na matla nga pinagbalin ng anak. Daytoy managbasol kat pinakawan na inaksiptar na.
this same grace kat binalbaliwan na iti maysa nga managbasbasol nga tao nga ni Jude. Kuna na dito Jude, hanay baga nga the brother of Christ. Ngayon patangsit na tibagbagi na tisangwanan ni ti Diyos. Narikna na tiba hindi ay. Narikna na nga I am a persecutor iti lifetime ni Jesus Christ. Nganuhan pa nga nagungar ka nagpakita ka na kami, I have not believed ni Jesus. Kuna ni Jude, a servant. The proper nga Greek nga word jacket, a bond slave. I rather go ye bond slave. A servant has a right nga silduam nga pusta inebam nga rod. So nga silduam, dapat lang nga silduam. Pakanam ta, siyempre, servant nga ron, nga inebam, tang agsildo. Namtimay sa nga bond slave, di chimpo ni Jude, katkastay. He doesn't have his own will to do what he likes. Iti life na, kat nakabatay no anya iti kayat nga mapasamak, di master na kanya na. No kuna di master na, nga hangkapay nga mangan, hangka nga mangan. Kasti ti aramidem, kasdi ti aramidem. Awan ti right mo nga manglaban di master mo. Kat no nasayat di master mo. Nabindisyonan ka nga may sa nga bond slave. Jay biyag mo, kat isu, jay biyag. Nakadipindar jay biyag mo. Jay panggap kat plano, jay master mo. A bond slave. A bond slave, han mo nga silduan isu na. Gapusta, nakasalalay, tibiyag na. Hamo nga mabaling nga ibaga na kanyang sildo anak tanuan, idimanda kasi ka de gobyerno tayo. A bond slave, hana nga mabaling nga ibaga di ay. Ti servant, mabaling nga ibaga na. But a bond slave, itibiyag na. Kat nakadipindar, di master na. Kuna ni Jude, siyak ni Jude, yes, kabsat ko itilasag ni Jesus. But honestly, tatanga nakitak tibay ti sangwanan ni Kristo Jesus. I surrender my life. Nga dahito nga kabsat ko akong kunak nga katuk, katawan mi. Nga palangwad, kanaangas. Nga wan lati nasayat kay baga kanya na inupos ko la. Opposition kami, di yung nagtibalay. But here was a man, ni Jesus. Iti panunot ni Jude, katkastay. My life, tatangat simpo, is fully surrendered and owned by Christ. And my life depends kini Kristo. Dahil tati punpuno nga na isalakan. Punpuno nga na mati. Insurrender ng tibiyag na. Kan nagpasakop ka ni Kristo. Ano nga mabaling ako na nga, inawat na ni Kristo, nang subsublin na lahat tatibasol na. Inwasit na niya. Ada ti pananggura na. Nunay lawan nga nagbasol nga nasubli na. Ada di bay na. Niyaamot inaramit ko nga niya. May kadwa, kita nyo dito, and a brother of James. I do not deserve to call myself nga so close kini Kristo. I rather call myself a brother of James. Nga on the level, that is a title of leveling ibagbaga na nga nababaiso na kumpara kini Kristo. I am just an ordinary man. But this Jesus nga nagbalin nga kabsat mi itilasag, kat isuna iti Dios nga nagbalin nga tao nga nausar ni inami nga Maria nga mangyanak jay mangisalakan jay Dios nga nagbalin nga tao. And here is Jesus. And here is Jude. May nga kalaban iti Dios, being conquered and transformed iti parabor iti Dios. And here he is, trying to contend for what is right, trying to contend iti truth iti Apo. Because he understands, ganuhan tayo, nuawan timang takder, dagiti anak tayo kakanakan kanagbaling nga po tayo. Kat nagblakada lang agbaling nga biktima.
iti demonyo, kandag iti pasurot ti demonyo later on. My friends, wake up. Wake up because your children and grandchildren are at stake. Oh, my brothers. Nuhan mo nga inawat ni Kristo Jesus. Iti parabor iti Dios is willing to accept you. Iti grace ti Apo, it is willing to conquer you, nga akseptaran da ka ti pamilya na kan pakawanan da ka. Kanikatanda ka ti pamilya ti demonyo. Kanikan da ka iti assurance nga mapan ka di langit. Iti parabor ti Diyos ti mangbalbaliw lang kanya mawanan da duma. The only thing nga daw dawatan iti Apo kanya is from your heart. You confess that Jesus alone is the Messiah and He sacrificed the cross ti Kalbaryo kat umanay, perfecto, kan kompleto, kan manakabalin nga mangisalakan kanya. Kandag iti basol mo, iwasit mo di jay, kat agbiag ka kini Kristo kas maysa nga bond slave na. Nga agsubmitare, isurrender mo ti biyag mo. Dijay, ti kastam kapsat. Dijay ti umuna nga ramidam. Dijay ti biyag ni Jude. From God's enemy, from Christ's enemy. But later on he became one of the finest contender of the faith. God bless.